Hijongle, kasei lou ahile, kei dia jong lungthim a thandoh bol jing ding aum jeh in point ni kahin sei nom in, khosunga dinga gou inei ho, phachom inei ho, phachompi lah a chun school jong hi khat ahin, school hi ibon uva ding chu hin, Pathen chanvo hop dungjuia chu amopo te a chu kipang kha chu chu hin, hiche school a konin jong tahsa le lhagao a, hiti hi um kisem touva, mun chom che jou lou ho hiche laiya, themjilna lampanga kalbi ichut nau chu ahin, hiche school hi kimkhat loi vet dinga chu sum le pai hahsa lou ding, boina um behseh lou dinga, hisap doh loi jong chu tampi um thou ding hi. Ineo a pat a hung kai a hung seile, ipen masanga pat a na um chu hin, kho ihet thei masang chu thu chom hitan tin, kho ihet thei a pat hin, tuchan gei hin abih bih in boina akitoh jingin, boina itohna hethem tahtah te ho hi ihin lo, thapetu a pang chu nahiuvin. Hiche ho lah chun chulai kapi le kapu jong hi ajauve. Hichun tuni hin acknowledgement nasatah school langa konin kahin pe nomin, kapa khang hilouvin, ka u Tingboi khang a chun, hiche lai school ahung kichon ding chu naheuvin, kei vang chu ahile Bangalore lang kaum lai chu ahin. Hiche lai chun, lai kapi le kapu jong hi akham kham a chu sum le pai ho ana ninglhing thou hiding ahi. Hia chu sum le pai hahsatna chun ichan gei ham khat a sumpun ana kithopi a, hiche sumpun ho a kona chu chate ni jong hi school fee ho toh adjust a, ol ol a hung kisadoh, ahung peh thengna lang chu, kipeh thengna lang chu ahile ken jong kahin mu phaman kit tan. Ahahsat laitah a kithopi a ana man lang vang chu kana mu pha pon hijongle kahen, ol a hung kisah theng lang vang chu kahin hen. Hijeh chun school in hahsatna lampi ajot laitah a ana kithopi teni nupa khat jong chu ahin, amani tobanga panla phachompi jong iumuvin, aphat phat a seiphat jong um nan tin. Tuni ahin, ajah phat ding tahi jongle, ken jong pan alahna hon kana hetthem toh kilhon chun aman jong angailutna chu tanglouvin hiti hin ana kikilhon khomin, ana kikivop khomin. Chubanin jong school langa oja dinga achanu aneo janu ahung kingaichat in jong kikim mun choma phailah dunga chu um nom le nalai hin. Ahinla anu in laiya amani umpi a school a jong pan alah ding deisahna thu nasatah ana sei ho chu kageldoh in hijeh chun gou lutah inei u school a dinga pan hatah a la insung khat chu ahi e ti chu kaga tahlah nom in, hijeh chun school a mopo khat hil nom in, hiche insunga ama hi kapi le kapu um tahi jongle, cha atah nu loiya neh ahin, Chongboi jong insung langa um e, intin amani chunga jong kipa thu kahin sei in. Chule anina kasei nom chu ahile, bonchauva chu ihet soh kei diu, i feel soh kei diu hin, ahoulim hon jong asei tan. Mit a mu thei dol tah chu ahi ning hile, rose pah cha hoitah thingphung, hiche abah kisat la a kitu a kitu hingdoh a, ani a chu kehdoh thou ahivanga, hiche teni kondohna rose phung chu mun mang kei tabang tokhum kate kah in. Hijeh chun itiham khat igel le jong khom sunga jong chun koima hetphah louva, hiche ho lamkai chu gel le, ilai hung chom jep na, khankho dol a chu ala, lunggil a mitlhi tui pot tampi jong um ding katahsan e. Hinkho che dan chu chuti hin, mihem hina in, hitobang chanu, chapa nei talou a, chanu nei te ho insung phachompi jong hitobang hi a feel soh kei ding katahsan in, hiche lai insung keu ahipon, inam sunga jong, ikhosung vengsung jeng uva jong, nangho keu hilou a mi tampi jong chu um ahi, hijeh chun lungneo lou dingin kahin tilkhou nom in, naoteni Chongboi hin, chule Ngaineikim jep phat ahi jongle tulai social media a hat in thu kisei ho jong hi, amahon jong ajah phat tei ding chu kakinem in, chun, hitobanga numei secha, ipi ham, ichon dan dungjui uva vangse chungnung pen dan a kingaito a, kingaina ding jong um talou dan a, lunggel neidoh, hitobang chanu te ho, kingaina ding nei a, ahivanga akingaina ding jong hephalou hel beh a, anop tah a hinkho manga, boina tampi loilut ho sanga, manlu jo tah tah a hinkho mang thei, numei phatah tah inei te ho na, hiche ho khonung lho a, lungneo lou hel a hung pang jing dingin kahin temin, chule, ka u jong umna an hijongle, Gangpijang te insung on behalf a chun hin sei ding le, nangho jong lungneo lou hel a pan la a, khosung hi, nachenna mun, napen naseiletna mun ahi ti haimil lou hel a, Gangpijang a dinga jong lunggel nei a pan nalah jing ding kahin temin, chule Gangpijang in jong, hitobanga khosunga dinga poimo tah a houbung lang hile, khosung kivaihopna hile, thusim phatah dalha te insung chu Gangpijang in jong kisumil lou hel ding ahi ti pa hi kahin phongdoh nom ahin, seikhel seival kingaidam ute.